casi 18 horas de viaje. Tuvieron contratiempos que ellos no esperaban. Tuvieron que quedarse incluso a dormir dentro del ómnibus. Imagínense ustedes cómo están en este momento. Sin embargo, ese amor, esa pasión por la música los tiene ahí. Es la primera vez que estamos viniendo con los chicos y de mi parte también es la primera vez. Es una experiencia bastante increíble realmente poder estar acá, conocer más de lo que es también fuera de lo que es nuestro país. Porque los chicos acá, cada uno de los que están, son la primera vez que viajan en realidad. Entonces súper emocionados y yo como director bastante también con ellos. Su mayoría son músicas paraguayas, son músicas populares que se hacen en nuestro país. Uno de los temas que se llamaba Polka Burro, que era el solo del violín que hacía. Y entonces más bien de la forma empírica, que también es una manera que se hace también la música paraguaya. Nosotros tenemos la polka, tenemos la guarania, tenemos lo que son las danzas tradicionales. Y en este caso nosotros lo que trajimos son los temas que son, en este caso, más jocosos. Un saludo para TVO, ¿verdad? Un saludo para TVO y para toda la audiencia y esperemos que llegue esto a Paraguay, que nos vayamos conociendo más adelante también.